komið í sæl aftur. Við ætlum að halda áfram umfjöllun okkar kafla 2 í kennslubókinni. Við erum búin að tala breytur, skilgreiningu eða yfirlýsingar á þeim og frumstillingu. Og við töluðum líka inntak og úttak, þar að segja see-out og see-in straumana. Og nú ætlum við að tala data types and expressions sem við þýðum sem gagnatög og segðir. Sko, það sem gott að gera sér grein fyrir er að við gerum greinamun á tögum eins og integer og dobbul. Við höfum rætt það að integer eru heiltölur en dobbul eru rauntölur. Þannig að talan 2 eða 2,0 er ekki sama talan, er ekki raunverulega, er ekki af sama tagi, getum við sagt. 2 er sem sagt heiltala af taginu integer og 2,0 er rauntala af taginu dobbul. Tölur eins og integerar, heiltölur, eru geymdar eins og þær koma á skepninu ef við mögum nota það orðalag, stored as exact values. En tölur af taginu dobbul, rauntölur, geta verið geymdar sem einhvers konar með einhvernig nálgunum vegna þess að það geta verið takmarkanir í því hversu marga marktaka tölustafi hægt að geyma. Þannig að viðkomandi rauntala getur bara verið það stór eða það krafist það mikið að nákvæmni að það þarf að nálga gildi hennar vegna þess að það geta geyma nákvæmlega hversu nákvæmlega þá tölu sem er að ræða. Þannig að það eru marktaki tölustafi sem þarna skipta máli. Nú, þegar við erum að skrifa svona integer fasta, sem sagt heiltölur, þá skrifum við ekki punkt eða kommu, það er ekki neitt brot að ræða. Og þannig að dæmi hér væri integerin svo 34, 45, 1 eða 89, ekkert af þessu inniheldur eitthvað tugabrot. Þegar við skrifum hins vegar rauntölu, þá getum við skrifað hana á að minnst kosti tvo vegu. Það er þetta form sem við kannski þekkjum best, það er að segja form sem að inniheldur punkt eða kommu sem að skiptir þá tölun í það sem er vinstra megin við punktin og það sem er hægra megin við punktin. Broti sjálft er hægra megin. Hérna eru dæmi eins og 34,1, 23,0034, 1,0, 89,9 og svo framvegis. Og athugið það að þó að við, ef íslenski rithátturinn sé á þann vegu að nota kommu fyrir til að skilja að það sem er vinstra megin og hægra megin, þá notum við punkt í C++. Það er náttúrulega þessi enskýri þáttur sem við notum. Punkturinn er þessi decimal point. Þetta einfalda form getum við sagt og svo erum við með þetta floating point form, það sem kallar scientific notation, getum sagt vísindaleg táknun. Og þá getum við sett fram tölu eins og hér í dæmunum 3.41E1 sem þýðir náttúrulega í þessu tilviki 3.41 sinnum 10 fyrsta veldi sem er alltaf ekkert annað en 34,1. 3,67E17 þýður umlega 3,67 sinnum 10 17. veldi. Og 5,89E-6 þýður þá 5,89 sinnum 10 mínus 7. veldi. Þannig að við fáum þá 6,0 hér áður en að 589 kemur fram. Nú,
þessi tög sem hefur verið að skoða hinga til eins og integer og double þau hafa í förmið sér mismunandi kröfur á minnið þess að þau þarnast mismunandi mikils minnis og þetta gildir almennt öll tög sem við notum í C++ að minniskrafan mismunandi á þessum mismunandi tögum og almennt gildir það að eftir sem við erum meiri nákvæmni því meiri fjölda bætum krefst viðkomandi tag til dæmis mjög stóra tölur þarnast fleiri bæta heldur en litla tölur heldur en svona miðlungstölur og mjög smáar tölur sem krefjast mikilla nákvæmni þarnast einnig fleiri bæta heldur en svona einhvers konar miðlungstölur tölur sem þurfi ekki mikla nákvæmni Ef við skoðum þetta hérna display 2.2 þá sjáum við hérna lista yfir ýmis konar tagnöfn sem hægt að nota í C++. Það sem algengast að nota eru þessi int, eins og við séum áður, og double. Ef við byrjum að því, þá algengast að int representeri fjögur bæti. Eða geti hægt er að þegar við skilgjörnum breytum int, þá getum geymt tölu sem að þarfnast fjögurra bæta minni. Nú og tölunar sem að hægt að tákna með fjórum bætum eru þá á þessu bíli hérna mínus 2.147.483.647 upp í sömu tölu bara plus töluna. Nú það er ágætt að átta sig á því að finna út að hverju þetta svona. Nú ef þið munið eftir umfjöllunum okkar vélbúnað og bita og bæti þá tölum við þar að í sérhverju bæti getum við geymt 8 bita. Þannig að ef við erum með 4 bæti og við erum með 8 bita í hverju bæti þá erum við raunverulega með 32 bita. Og þetta þá það sem við getum táknað með integer tagi í C++. Nú hvernig fæst þá þessi tala þarna, þessi 2 miljardar frá mínus upp í plús? Já, það nú aðeins kannski flóknar að skýra það út, en ef við byrjum smátt þá kannski áttum okkur á þessu. Ímyndum okkur bara, tökum miklu einfaldara dæmi, ímyndum okkur að við höfum tölu sem táknuð með 2 bitum. Við erum bara með 2 bita. Hvað getum við táknað margar tölu með 2 bitum? Já, ef við erum með 2 bita þá geta þeir báðir annaðhvort verið á nulli eða fyrst á nulli og seinni á einum eða fyrst á einum og seinni á nulli eða báðir á einum. Munið að við erum að tala hérna tvíundatölur sem að hérna tölvan vinnur með, allar tölur eru táknaðar með tvíundatölum, þannig að það eru 4 möguleikar hérna. Þessi tala hér Hún táknar þá 0 í tugakerfinu, þetta tala sem táknar 1, þetta þá tala sem táknar 2 og þetta tala sem táknar 3. Þannig að það sem ég með hér er með tvíundakerfi vinstra megin og samsvarandi tölu í tugakerfinu hérna hægra megin. Þannig að þar sem að sérhver biti getur annarkvort verið on eða off getur við sagt, hann annarkvort 0 eða 1, þá gildi það almennt að við getum táknað 2 í veldunni fjölda bita tölur. Það segir þessu dæmi værum við að tala 2 í veldunni 2 sem 4. Við getum táknað 4 tölur sem passar hérna. Við gátum táknað 4 tölur hér. Ef við erum með 5 bita þá getum við táknað 2 í veldunni 5 tölur.
Og ef við erum með 32 bita, eins og vorum að leiða út hérna áðan, fyrir integertægið, þá getum við táknað 2 í veldunu 32 tölur. Og hvað er það? Hversu stór tala er það? Já, við skulum starta hérna bara upp kalkuleitor. Ef ég segi 2 í veldinu 32, þá fæ ég einhverja tölu sem er hérna 4.294.967. En ef ég vil bæði geta táknað mínustölur og plústölur, þá deili ég þessa tölu með tveimur. Deili þessa tölu með tveimur, þá fæ ég einmitt þessa tölu 2.147.483.3648 sem er þessi tala hér frá mínus upp í pluss. Þannig að þetta er ágætt að hafa svona í huga þegar maður er að velta sér upp úr þessum bitum að fjöldi bitana segja okkur til hversu marga tölur við getum representarað. Nú þetta var integer. Doppel er hinn svona algengatægið sem við notum fyrir tölur í C++. Og þar notar tægið 8 bita og hér sjáum við það bil af tölum sem við getum táknað. Fyrir gefið 8 bæti átt ég við, 8 bæti sinnum 8 bitar, það eru 64 bitar. Og nákvæmlega svona cirka 15 tölustafir. Það er að segja, þetta er marktæki tölustafir. Þetta innur þá innheldur jafnfram tölustafir sem eru fyrir framan decimalpunktin. Nú síðan er hægt ef maður þarf á einhverjum ástæðum aukna nákvæmni að skilgreina breytu af tæginu long double og þá fær maður aukna nákvæmni, svo getur farið upp í 10 bæti. Ef maður vill vera með minni nákvæmni heldur en 4 bæti, þá er í sumum þá bjóða sumir þýðendur upp á það að skilgreina breytu sem short. Þá er maður ekki að taka frá jafn mikið minni. Þá er maður bara að taka frá hérna 2 bæti. Nú long int og int er reyndar sama í flestum þýðendum, sjáum við. Það er engi munur hérna á int og long int. Nú float er síðan helmingurinn af double. Þannig að maður þarf rauntölu sem maður þarf ekki mjög mikla nákvæmni, þá getur maður skilgreint breytuna frekar sem float heldur en double. Og þetta er það sem ég var raunverulega að segja, við gætum skilgreint eitthvað sem long, en eða long int, það má segja, það þarf ekki að segja int hérna, en það er yfirleitt 4 byte, en svo getum við farið yfir í short, ef við viljum bara taka frá 2 byte fyrir viðkomandi breytu. Og þá í staðið fyrir að segja int og svo breytunafn, þá segjum við short og svo breytunafn. Í staðin fyrir að segja í því tilvikið þegar við höfum long, þá segjum við bara long og svo breytunafn eða long int, short eða short int. Nú sambarilegt hérna, ef við viljum fá aukna nákvæmni þá segjum við long double, getum farið upp í 10 bæti og þá er málskipaninni svona, long double og svo nafnið á breytunni og svo ef við þurfum ekki á doppul nákvæmni að halda, heldur eingöngu float, þá er því flestum til ykkur 4 bæti sem við erum að taka frá og þá er það gert að þennan máta hér, float not so big number, þetta er þá nafnið á breytunni og takið eftir að alltaf gildir það þannig alltaf er reglan svo að það er tagnafnið sem kemur fyrst og síðan nafnið á breytunni. Við erum alltaf með tagnafnið fyrst, hvað sem við erum að ræða float, integer, short, doppul og svo framvegis. Nú það er eitt tagnafn sem við erum ekki talað hingað til
Og það er kar. Vegna þess að eins og við vitum þá geta tölvur náttúrulega meðhöndlað stafi alveg eins og meðhöndlað tölur. Og það eitt tagnafni C++ sem innbyggt sem heitir kar sem raunverulega bara stytting á karakter, þar að segja stafur. Og þetta kar tag getur raunverulega tekið geymt hvaða staf sem á lyklaborðinu. Og ef maður ætlar að lýsa yfir breytu af þessu tagi, þá gerir maður einfaldlega á þennan máta hér, car letter. Og þá sjáum við enn og aftur, vinstra megin tagnafnið, hægra megin breytunafnið. Þannig að hvernig lesu út úr þessu? Jú, þetta breytunafn sem heitir letter, sem af taginu karakter. Hvernig myndum við þá til dæmis upphafstilla svona karakterbreytu? Jú, við myndum gera á þennan máta hér, kar letter sama sem og svo opnast einföld gæsalöpp, svo kemur stafurinn og einföld gæsalöpp til að loka. Þannig hérna notum við einfaldar gæsalappir og það mjög mikilvægt að átta sig á þessum mun á milli einfaldra gæsalappa og tvöfaldra. Við höfum séð tvöfaldar gæsalappir áður í svona textastrengjum og ef við ætlum að vera með svona strengi af karakterum, þá notum við einmitt double quotes eða tvöfaldar gæsalappir. Þannig að það munur á A inni í tvöfaldum gæsalöppum og A í einföldum gæsalöppum. A í tvöfaldum gæsalöppum sem sagt strengur af karakterum í þessu tilviki sem inniheldur bara einn karakter. Þetta samt sem áður strengur. A í einföldum gæsalöppum hins vegar gildi af taginu karakter. Þetta þýðir til að skýra þetta kannski aðeins betur þá þýðir þetta það að við vorum að segja að það er munur á þessu tvennu A í tvöföldu gæsalöppum og A í einföldu gæsalöppum almennt séð eru strengir yfirleitt lengri heldur en eru lengri heldur en einn stafur til dæmis bara þessi hérna strengur ABBA inniheldur fjóra stafi en ég get ekki á sambærilegan máta sett fjóra stafi inn í karakterkonstant vegna þess að karakterkonstant ájú bara standa fyrir einn staf á lyklaborðinu þannig að þetta með einfaldri gæsalöpp myndi ekki vera samþykkt ég verð að hafa bara einn staf inn í einföldum gæsalöpp Nú, við kynntumst aðeins í síðasta fyrirlestri þessum straumum C-out og C-in og við notum einmitt C-in til þess að lesa lyklaborðinu og þar með getum við notað C-in til þess að lesa einstaka stafi og C-in er þeirri náttúru gætt að það sleppir öllum speysum og tómum línum þegar það að lesa gögnin af lyklaborðinu. Þannig að ef við skoðum til dæmis þessa hérna þetta dæmi þá erum við með að lýsa hérna yfir tveimur breytum sem heita symbol 1 og symbol 2 og þú hvoru tveggja af taginu car. Síðan notum við C-in inntaksströminn til að lesa gildi inn í þessa tvær breytur symbol 1 og symbol 2 og hérna erum við að nota þennan útrátt að virkja það var stærrimerki og þessi setning hún les sem sagt tvo stafi inn í þessar tvær breytur vegna þess að þær eru jú karakterbreytur og notandinn myndi kannski venjulega að setja sjálfur breyt hérna space á milli þeirra eins og hérna JD en þó svo hann myndi ekki gera það þá myndi það samt sem áður lesa JD inn í symbol 1 og D inn í symbol 2.
Við skulum kíkja á þetta display 2.3 hérna. Við skulum sækja það. 2.3 þá nafn á forriti og þetta í kafla 2. Kafla 2, það hérna, 2.3. Hérna ég komið það og við sjáum hér að hérna yfirlýsing á reyndar þremur symbolum núna. Symbol 1, symbol 2 og symbol 3 og allt þetta tæginu karakter. Og svo skrifað hér út á skjáin enter two initials without any period. Without any periods. Og síðan það lesið af inntastöðunum sé inn í þessa breytu symbol 1 og symbol 2 og svo það skrifað út á skjáin aftur sé out the two initials are og symbol 1 og symbol 2 skrifað. Svo það reyndar skrifað aftur once more with a space og þá takið eftir að symbol 3 fær hérna gildið space vegna þess að þetta jú einfalda gæsalappi sem opnast og svo eitt bíl á milli. Og svo það notað, þetta symbol 3, til þess að vera á milli symbol 1 og symbol 2. Og svo skrifast hérna út that's all í lokin. Þannig ef við prófum að þýða þetta og linka það gengur og ef við keirum þetta, þá stendur hérna, enter two initials without any periods. Ef ég slæði núna, segjum h bil l, þá skrifa strax út the two initials are HL, takk ég eftir með yngu bili, og svo once more with the space H, bil, L. Ég sló hérna uppalega in space, semst H, space og L, en sé inn, straumurinn, hann sleppur öllum spaceum, hann ignorar raunverulega spacein og les H inn í symbol 1 breytuna, og L inn í symbol 2 breytuna og skrifar það síðan út hérna á síðan strauminn, symbol 1 og síðan strax og eftir symbol 2 með engu spacei. Það ekki fyrir hér í línunum sem koma fyrir aftan að það kemur space á milli vegna þess að þá verið að skjóta inn symbol 3 hér út á strauminn, út á strauminn, þar sem að symbol 3 hefur gildið bil, það hefur eitt bil hérna. Ef við prófum að keyra þetta aftur, þá gæti ég slegið núna inn HL með engu bili og ég fæ nákvæmlega sömu virkni. Það skiptir ekki máli hvort að ég sjálfur slægin bilið ekki vegna þess að sé inn straumurinn, hann ignorir hvort sem er bil. Þannig að þó ég slá inn HL með engu bili, þá fer H inn í symbol 1 breytuna og L fer inn í symbol 2 breytuna.